Gasa itibiyag. Pinapanabas, nagbalin anasingad dalerma kan Septina iti tunggal maysa, ket nagtultuloy ti panagkagayamda. Iti sabali a bangir, maragsakan mat ni Tata Pablo, gaputa kanayon anasaya at ti apit na kadagiti mula na. Kanayon mat nga ikan nilerma ni Septina kadagiti mula daanatan kan prutas, banag apakaragsakan tinaud-udi. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw, nagamam mo dalerma kan amor. Aging gaan at nagtirik na tinaud-udi kin nilerma. Ita papagayam, denggan tayo tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. 3 Friends, dito'y drama tayo, Gasa itibiyag. Anya nga minti ko nam amor. Ibagamon Lerma, sapay ko mata maawatan nak. Kan patyanak ko ma, tanagtaod iti puso kan kaunggak da ito nga ibagak. Ha? Lerma, agayatak kan ka. Anya? Wan Lerma, pudno ti ibagbagak. Sipod ididamo ang nakita ka. Nakarik na akon iti nagpaido mga ayat. Pudno, mabainak ko mga agdaton kan ka. Ngam talaga adya kon magawidan tiriknak. Lerma, sapay ko matapatyam ti ibagbagakan ka. Sika talaga amor. Ang angamon nagsamad. Sika nga anak tibak nang aggusto iti padak nga anak laang ti manalon? Awan ti parikot iti dayta, Lerma. Gaputag papada tayo a tao. Nga uray agduma ti kasasaad tayo iti biyag. Ngam agad adal tayo pailaang, amor. Amangan no agungat dagiti dadakkel tayo, no bilang laang. Saan, Lerma? Kan may sa. Pagbalinin ta nga inspirasyon ti relasyon ta, no aklunam ti panagayat ko. Ala, bayam amor, panunotag ana imbag ti imbagam. Kumusta ti lugar ti gayem mo anapanan nyo, iha? Talaga nagmayat ijay ayanda, mama. Napintas ti aglawlaw na. Kun naglawa ti mulmulaan ti amana. Kasta ka di, iha? Wan, mama. Isumat lagayam nga ado dagiti ititod ni Lerma kanya. Gaputa talaga analawa ti mulmulaan ti amana. Kat, kukwada ka di dayjay adaga, iha? Wan, mama. Dinamag ko ti ama ni Lerma. Kat kinunana, atawid na kanu kadagiti naganak na. Kat isuntumat kanu ti ipatawid na kin ni Lerma. Iso anagasat ti gayam ko. Talaga anagasat, no nalawa ti tawiden na adaga, iha. Talaga analawa, mama. Kan ado dagiti napipintas abuya ijay. Adda pa jay karayan amayat apagdigusan, gaputan nalinis ti danom. Ipasyar naktuman mat nga rod inton sumaruno, iha. Bareng maikat ti stress ko. Aywan, mama, maikat ti stress yu ijay. Gaputan na pintas at talaga. Iso asigon iti ama ni Lerma. Ado ti mga alukoy kan kuana, agatangan dati sa ni kuana. Ngam, di na kaya. Talaga gayam nga imbagamon tirik nam kinilerma, amor. Wan Septina, kaputa jakon mailamang tirik na ken ko ana. Awan dakas na. Tapno maamuan na. Ngam ni jay imbagak idikan ka. Di mo paspasakitan tigayim ko no bilang man aklunan na ti panagayat mo. Wan Septina, jakto pulos pasakitan ni Lerma. Gaput ay ayatek unay. Nasingpet ni Lerma. Iso arumbang laang nga ipatag mo. Kan may sa,
Masigurado nga awan to ti pagparikutam no iso ti agbalin a girlfriend mo. Wen, nakitak mo ti kinasaya at ti ugali na. Kat day ta ti may saan na gusto akken kwa na. Saan namalmalpas ti panag-istorya ti anak ta may papanitin na pananda alugar, Candida. Wan nga rod, maayayo ti anak ta gaputa talaga kanuan apitas. Isumadlagayam akay kayat na ti mapanijay. Kaslasaan laanam na minsan. Namin adun Iso nga rod nga ado ti mayaw awid na anat natengken prutas. Tunggal mapanday chay. Sumurot tantuman mo at enton maminsan. Imbaga kunday ta iti anak ta. Kat kinunana nga enton bakasyon kayo. Kat apag isunto nga agsabong dagiti mula ti amana. Tapno na pinpintas ti aglawlaw. Ala, pakaamon dakto adagos. Tapno amok ti schedule ko. Wan, di ka madanagan. Mapantayo asa nga pamilya. Gaputa kayat ko at talaga ti pumasyar iti ibagbaga ti anak ta. Agyaman na, Clerma. Gaputa inaklon mo matlaeng ti panagayat ko. Amor, datay ko malaang kada septina ti makaamo Uwan, Lerma. Di ka madanagan. Mabutangak ngamin. Amangan no maamuan ni tatang. Kat sabali ti mapanunot na. Di na pa'y kayat amaki ayan-ayatap. Gaputa ubing tayo kanupay. Kasta ka di? Wan, kat kanayon na nga ibaga. Ati kumapan nagadal tayo ti into na rin tayo. Tapno makaturpos tayo. Sa bagay, husto ti amam, Lerma. Ken maysa, maysa ka nga anak. Iso akayat na makapagturpos ka. Iso maawatak ti amam. Agyamanak mo kasta, amor. Sana bali, Lerma. Maawatak ti amin. Amok dagiti limitasyon ta. Ti relasyon ta ti agbalin akas inspirasyon ta nga agadal. Talaga gaya manapintas ijay ayan ti gayem ti anak ta, Candida. Wan nga rod, Juan. Kanalawa. Ay na, no adalang tinawad-wad a pagpuunan da. Bumaknang da. Wan nga rod. Gaputa nalawa ti dagana. Ngamawan ka no nga rod. Iso adi na minulaan amin adiso ti dagana. Sayang. Awan mabalinan. Awan ka no nga rod ti pagpuunan na. Angam, Candida. Ada tinapanunot ko. Anya day chay. Amangan, no kayat na nga ilako ti dagana. Anya? Wen, Candida. Mayaday to yan na panunot ko. Tanumagatang taday jaya daga. At adda abumaknang ta. Kaya't agatangan dagiti dadakkel ti gayem mo da ito'y dagata anak ko. Kasta ka di, tatang? Wala anak, imay manan iti aldaw tay amana. Kit al-alukuin na kamangilako. Yung kinunak, asaan ko nga ilako da ito'y gaputa parakin ka dagito'y. Talagamat ni Don Juan Baknang langarudan, aggatang pailaang itilote. Amo manak ko, nalaing dagiti negosyante. Amok nga dati plano na, iso akayat na agatangan ti lote ta. Sa bagay, husto kayo, tatang.
No isuda abak nang, adu ti kwartada. Ket no magatang dano bilang daytoy, papintasin da. Ket aramiden da sa bali ang negosyo da. Ad-addan abumaknang da. Wan siguro, tatang. Nalawa ngamin. Isu akayat da agatangan. Ngampang nga asyo, tatang. Di ko mailaklako. Di ka madanagan, anak kaw. Napatag kanyak daytoy. Gaputa tawid ko daytoy ka nagitidadakil ko. Isu talaga adyak ilakaw. Mamakan, Papa. Ha? Apay, Septina? Pilitan da nga rod ni Tata Pablo nga ilako na tidagana. Anya? Wan amor, day tatipod no. Iso ang mababainak kinilerma. Ngam sigurado, saan nga ilako ni Tata Pablo day jay? Kaputa iso lang ti pangalalaan day ti masapsapul da. Wan nga rod amor. Iso ti kanayon ko nga ibagaday takadamamakan, Papa. Ngam saan damot amabagaan? Ibagam to akadakwada. Sana bale, takanayon mat amang ted ni Lerma kadagiti mula da, tunggal agapit da. Wan nga rod, ngam talaga anatangkan ti ulo ni Papa. Business-minded launay. Anya? Ay, kasaritak ni Lerma. Siya kun ti agkid daw, iti pasensya ken kuana. Lerma, sapay ko matapasan siya am ni Papa. Ha? Wan, amok nga aginteres unay itisa ni Kwayo. Kat ipilit na agatangan tinalawa adagayong. Wan nga rod. Saan laanam na minsan anapan ijibalay? Ngam talaga asaan nga ilako ni tatang. Gaputa day jay laang ti kakaiso na asa ni Kwame. Day nga rod ti bagbagakin ni Papa. Ngam saan mat amabagaan? Iso ada kayo la kumanti makaamu amang pasensya ken kuana. Ala, saan na bale? Taibagak to kini tatang, Septina. Agyaman na, Lerma. Da kayo magayam don Juan. Juan Pablo. Gapo takayat kamanen amakasarita. May papan ni tinabayag nga ipagbagakan ka. Lading itek don Juan. Ngam talaga adyak ilako ti dagat. Nga uray gatangag, iti mano a milyon. Juan don Juan. Kaputa dayto laing ti kakaiso na asa ni Kwak. Maipatawid kunto iti kakaiso na nga anak ko. Pablo, nukas pangarikan mabayadag. Mabalin mo matigumatang iti sa balyada ka, sana yan. Pasensya kayon Don Juan. Ngam nukas tamang bilang ti aramidag. Kas laluklukwak laing ti bagay. Apay nga ilakok ti sanikwak. No aggatang akmat laing iti sa bali adaga. Nasirib at talaga dayaya, Pablo. Apay ka di, Juan. Napaayak manen iti ipapan ko ijay. Kasano nga tama lukoy ka dayay alakay? Ay na, no di na kayat, di mon pilitan. Saan amabalin? Napintas ti lokasyon na dayay. Iso akursonada ko na eh. Gaman niya nga rod ti mabalin mo, kat di na nga rod kayat. Nalipatam ka din, Candida. Awan pa'y ti kinayat ko, adyak nagunod. Ha? Nalawag tinangig mo, Candida. Kitagsagana day jay alakay Pablo.
Tano kasapulan nga aram matek-tik kwartak. Aram midak. Apay ka di analiday kayo, tatang. Lerma, anak ka. Maladingitan ako unay. Gaputa napuuran ti kagudwa ti bantay aminulaak iti mais. Anya? Day ta ti pundo anak ka. Isu masayangan na karag iti mulak. Umadani pa yung ti panagapit ko kuma. Ha? Ay, apo. Amok nga dati mapal. Isu nga inaramid dati kasjay. Una yan, tatang. Apay nga inaramid dati kastoy. Nasingpat kayo, mat. Nalaka kayo ang maasitgan. No at dati agkasapulan. Ngam apay nga apalan da kayo pay laang. Biyak amo anak ko. Awam mo tiyamok anak ka basulak. Tapno balsindak ko ba? Day to'y pa'y di pa nang balis na kanya. Kaya po. No dagiti kaaruba, apay ko mga aramidan dati kastoy. Kat kanayon nyo mat ida atulungan. Anyan to ti dawatan da atulong. No apalan da kayo, kat dadaalan da pa'y timulayo. Ay, narigat agpapabasulatan anak ko. Isu adi kalatan agsasaong. Tapno di ka maisagmakway. Naragsak ka mo, Tuan. Baligi, Candida. Baliki ti Anya, Juan. Nagbaligi Pinapuurak ti kagudwa adiso ti sa ni Juan ni Pablo. Kat nagbaligi da. Anya, inaramid mo dayta. Kinunakmet ken ka, Candida. Awan pa'y ti kinayat ko ajak nagunod. Kat inaramid ko na jay, tapno mauma ni Pablo. Katila ko na kanyak titagana. Anya, Kan may isa, numaibos na kiti mula ken tarakan na. Hawanen ti pagkwartaan na. Ket mapilitan amang ilako iti dagana. ngam Juan, saanan amay parbeng dayta? Laglagi pom anasingpet kada tayo ni Pablo. Kanayon amang tad iti mula ken taraken na. Ngam kas takit din tinaramid mo. Candida, saan nga umdas dayta? Kan may sasaan tayo met adumaw-dawat. Agdis-disnudo amang mangted. Kabangalan tayo matigumatang no kayat tayo. Nga mahapay ngamin amang ted paylaang. Ngam ti kinasingpet na kumakada tayo ti panunutom. Kan ipagpagapum kuma iti anak ta. Iso adi mo pagaramidan iti dakas da Pablo. Nuan yatin baghak. Day tati masurot. Kanoawan maitulong mo kanya, Candida. Nasaysaya at langan nga agtalna ka. Dinaktob nga rin. Nangag ko amin na nagsaritaan nyo kin ni Mama, Papa. Aniya? Papa, amuyo ka di amaladingitan unay tigayam ko kan ti aman. Gapo iti napasamak. Iha awan ti bibiyang ko kadakwada. Ngam, Papa, nasingpit na.
Nga mapay nga inaramid yung kadakwada ti kasnyay. Basol da iha. Gaputa saan nga umanugot ni Pablo amang ilako kanya iti dagana. No ilako na. Sa dino ti pangalaan da iti pagbiag da, papa. Ano ya? Nakakaasi daw unay, papa. Dayjay lang ti kakaiso na asa ni kwada. Iso apang nga asiyo kuma, tadiyo mo't aguman. Makontento kayo kuma iti adda kada kayo. Amor, nasakit unay tinakam ko kada Don Juan. Anya? Da itatipod no, amor. Amok nga isuda tinang puor kadag iti mula ni tatang ko. Ngam, jak la nagtagtagari. Gaputawan mo ti kabailan mi kadakwada. Lerma, pangasim. Di ka kumaagimula iti sakit tinakam. Jak amo. Ngam jak malapdan ti bagik. Amakarik na iti gura. Gapu iti naramid da. Nasaya at kami mat kadakwada. Ngam kasturkit din ti aramidan da kada kami. Talaga nga aagom da. Lerma, sapay ko ma. Tadi mo iramraman ni Septina. Gaputa sa bali ni Septina iti amana. Ay, jak amo. Ngam tunggal makitkitak ni Septina. Malaglagip ko mat ti kinagamrod ti amana. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Gagayem, di yu liwayan na danggan tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. 3 Friends. Dito'y drama tayo. Gasat. Itibiyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.